Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami, bujur Bapa isehken kami man baNdu. Wari erpagi-pagi enda, enggo ka ibereken Tuhan kejuah-juahen man kami. Lako kami banci nembah mungkuk man Tuhan, dingen enggo ka ipenangkih kami kerina ende-enden pujin kami man Tuhan. I bas paksa enda ate kami ngaloken kataNdu, erkuasa dingen ngerana Kam Bapa, gelah sura-sura Tuhan pe tangkas man kami kerina. Endam Bapa, toto kami, endesken kami erkelangken AnakNdu, Yesus Kristus Juru Selamat kami manusia. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Minggu enda, ibuat i bas Padan si Ndekah, Padan si Ndekah, kitab 1 Kronika bindu 9, ayat 28 seh kari ayat 34. Padan si Ndekah, kitab 1 Kronika bindu 9, ayat 28 seh ayat 34, bagenda kata Tuhan. Suku Lewi si deban. Suku Lewi si deban ertanggung jawab kerna alat-alat si ipake sanga kebaktin. Asal ipake alat-alat e, ia si pepayosa subuk sanga i pedarat, bage pe sanga iulihken. Si debanna ertugas ngurus perkakas-perkakas si badia. Si deban ngurus tepung, anggur, minak kumenen ras rempah-rempah. Tapi si ertanggung jawab guna ngaduk rempah-rempah e me imam-imam. Sekalak ka kalak Lewi, Matitia gelarna, anak Salum sintua, i bas terpuk Korah nari, ia me si ertanggung jawab guna nikapken roti man persembahen. Anggota-anggota terpuk Kohat si deban ertanggung jawab guna nikapken roti si badia guna Rumah Pertoton tiap wari Sabat. Piga-piga keluarga kalak Lewi ertanggung jawab guna musik Rumah Pertoton. Kepala-kepala keluarga enda tading i bas gedung si jadi bagin Rumah Pertoton e. Janah bebas ia i bas dahin-dahin si deban, sebab tiap paksa banci ia idilo suari ras berngi. Kalak si tersena gelarna arah das ndai me kepala keluarga suku Lewi, rikutken kesusuren nini-ninina. Kalak enda me pemimpin-pemimpin si ringan i Jerusalem. Seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerina. Minggu enda kita e me bengket i bas Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Perawaten inventaris gereja si situhuna maka enda enggo siangka ras sieteh e me kai kin e me peralaten ntah pe perkakas gereja i bas tengah-tengah Rumah Pertoton. Tapi kita tetap ipersingeti gelah kita banci ikut lako mpekena-kena ras njagai peralaten i bas Rumah Pertoton Tuhan. Ya. Sebab kerina peralaten i bas Rumah Pertoton Tuhan enda, enda mbelin kal e me kegunanna i bas mendukung e me pertumbuhen kiniteken i tengah-tengah perpulungen. Jadi ula kari la siakap lit e me pengaruhna, e me kerna perkakas-perkakas enda i bas e me ibadahta. Ya. Jadi kepeken sekecil kai kin pe ia ras segalang kai kin pe ternyata, maka perkakas Rumah Pertoton enda mendukung i bas e me kedewasaan pertumbuhen kiniteken perpulungen. Megati rusur terjadi bahwa khususna kita, ya, kalak Karo, ngelitken sesuatu e ersada kal arihta. Mbangun gereja ersada arihta. Bage pe ngelitken e me kai si kurang i bas gerejanta ersada arihta. Tapi i bas perawaten, i bas pemeliharaan perkakas Rumah Pertoton, nah, e si megati kurang denga i bas kita pada umumna. Jadi adina umpamana lit sesuatu pas minggu sada e iperluken, lit nge sange enggo itukur saja ntah ja cibalna ningen ka rusur bage. Enggo kak lit sangene tambahen tukur calung ndai, ja dage, stola ja dage. Bage. Saja ngenca mbera-mbera i bas e me perpulungenta. Enggo kita ertanggung jawab kerina guna ngkelengi ras mpesikap e me kerina barang-barang inventaris gerejanta. Kekelengen ni Tuhan maka kita e me iingetken. Melalui renungenta wari sendah enda, e me i ja suku Lewi, ia ipilih ras itetapken Dibata jadi si erdahinna i bas Rumah Pertoton. Tanggung jawab kalak enda e me guna ndahiken dahin sue ras perentah Tuhan. Jadi ternyata mpesikap kerina perkakas-perkakas Rumah Pertoton e, ternyata e me lit tanggung jawab si ibereken Tuhan man banta. Labo kepeken e me ngelit-ngelitken bage saja, la lit e me dasarna. Jadi kepeken kai si lit i bas Rumah Pertoton, perkakas-perkakas Rumah Pertoton ternyata enda ipertanggungjawabken kepeken nandangi Tuhan, perbahan Dibata mereken dahin si iperentahkenNa i bas paksa sede nandangi kalak Lewi, guna ngaturken alu mehuli, e me kerna peribadahen bangsa Israel i bas paksa sede. Jadi, kekelengen ni Tuhan, gelah kita pe banci arah e me minggu enda kita ngidah kepeken maka kita bertanggung jawab guna engkelengi ras njagai perkakas Rumah Pertoton. Jadi kai deba e me pendahin kalak Lewi si isuruh Tuhan? Ndai siidah maka mulai kin i bas invokasio, i bas kitab Bilangen, Dibata enggo njelasken je sada bagin kai si harus e me ilakoken i bas kalak Lewi. Siidah ndai maka katakenna, "Tapi tugaskenlah kalak Lewi ngurus kemah perjumpan ras kerina perkakas-perkakasna. Kalak e si ngangkat kemah ras perkakasna, erdahin i je ras kemahna ipajekkenna i sekelewetna." Jadi ibahan Tuhan khusus kalak Lewi. Lako e me njagai ras mpekena-kena perkakas Rumah Pertoton e. Artinya apa? Artinya Tuhan itu serius. I bas e me engkelengi kerina barang-barang i bas Rumah Pertoton e. Siidah e. Jadi ula kari me kin kita megati rusur siakap bahwa ya labo kai-kai pe ateta. E denga ban sipan bonbon karet. Enca kisat ka kita ndarat, mela ka kita sanga ibadah. Celnatken i bas kelang-kelang kursi e, umpamana. Bage pe ntah ndai tisu basah. Enggo silak tanta e denga ka kal salamen ras teman-teman teta ka. Kisat kita ku darat, e maka sitamaken i bas e me kelang-kelang ingan kundul e. Jadi ternyata kita disadari i bas paksa enda, maka kepeken guna njaga e me kerna ingan Rumah Pertoton e ternyata e adalah perintah i bas Tuhan nari man banta. Adi la sikelengi berarti kita kin pe la e mendalanken e me perintah Dibata. E maka tole e me dahin-dahin kalak Lewi ndai, lit si erdahin jadi pengawal Rumah Pertoton janah nalangi pintu gerbang Rumah Pertoton tiap erpagi-pagi janah nutupsa ka adi enggo gelap wari. Jadi seh asa mbuka pintu Rumah Pertoton. E kin pe e me lit, enggo iaturken sampai sekecil itu bage. Lit ka ertanggung jawab kerna alat-alat si ipake sanga kebaktin. Piring-piring, mangkok, ingan persembahen, guci ras si debanna. Peralaten i bas ibadah e. Perlengkapen i bas ibadah e. Labo dung ibadah e enggo tadingken bage. Tapi kepeken bagi ingan kantong persembahen, ulihken ka ku inganna. Sikap iaturken ku bas inganna. Ja kin inganna, inganna harus ka sikap. Ola kari la ka sikap e me inganna umpamana. Si ertanggung jawab ngurus perkakas-perkakas si badia si debanna, e me alat-alat kebaktin si ipake i bas batar-batar persembahen. E me talam, ingan api, garpu, sendok, baskom. Da kam sampai sekecil itu. Pokokna si lit i bas Rumah Pertoton e, e kerinana e mekapken harus ipekena alu mehuli. Harus e me lit i, artina, konsentrasi si tinggi, lako banci e me njagaisa, merawatsa. Ya, kuinget mbarenda me kin lit, apa, diakenta. Anakna enggo anak perana kuliah. Tapi lit mainen anakna ndai babo lemarina, mobil-mobilan remote ras debanna. Reh ningku, "Ah, mobil-mobilen anakta nge kak," ningku. "Ue, Pendeta. Adi enggo kegalangen nge kal enda enggo kang kuliah," ningku. "Ya ah, labo dalih, man kempu ka pagi," nina bage. Sikap ngaturkenna. Adi barang i rumah pe sikap ngaturken, ape ka man Tuhan, bage ia. Adi barang i rumah pe ngasup kita erbahanca awet, turun-temurun siban, ape ka e me sikerajangen Dibata. Jadi e mekapken tanggung jawab ningen e. Matitia i bas terpuk Korah nikapken roti man persembahen ras terpuk Kohat nikapken roti si badia guna Rumah Pertoton tiap wari Sabat. Lit ka ertanggung jawab guna musik Rumah Pertoton. Jadi kerina ia e me enggo itata alu mehuli. Enggo ibahan e me ise si ertanggung jawab bas si e, ise ertanggung jawab kerna si e, ise ertanggung jawab kerna si e, ras si debanna. Jadi kepeken kekelengen ni Tuhan harus kepeken lit kerjasama si mehuli i bas kerina kita i tengah-tengah perpulungenta. Memang lit e me sada koordinatorna. Tapi labo berarti maka ilimpahken e me tanggung jawab e sepenuhna man bana. Tanggung jawab e sepenuhna adalah kerina umat Tuhan. Lako banci radu ras njagai e me kerina perkakas Rumah Pertoton. Jadi adi idahndu e me umpamana meja i bas kesena, lanai lit si ngangkatsa, ban enggo riahna ndai bual umpamana. Tanggung jawabta ras, tama ku inganna. Ula kari lit engkakken penjaga gereja teta ka bage. Memang payo. Tapi ulih kinitekenta tanggung jawabta man Tuhan, tentu em si erbahanca maka kita njagai ras ngerawatsa alu mehuli. Minimal e me ola kal kita e me membuang sampah sembarangen ras si debanna, minimal bage. Jenari kekelengen ni Tuhan maka kai hubungenna ras ogenta wari sendah enda? Ogenta wari sendah enda, enda merupaken i ja Yesus Ia ngujungi pengajarNa i datas uruk-uruk alu perumpaman dua kalak si majekken rumah. Ya. Jadi si pemena i bas majekken rumah enda, kalak si megiken kata Dibata dingen ngikutkenca, maka ia bali ras kalak pentar si majekken rumahna i babo batu. E maka si peduaken, si megiken katana tapi la ngikutkenca, ia bali ras kalak lenge si majekken rumahna i babo kersik. Jadi kekelengen ni Tuhan, i bas perumpaman enda ncidahken maka si dua kalak si majekken rumah enda radu-radu nge megiken kata Dibata. Ya. Adi pajekkenna akapndu rumahna, berarti ma radu-radu nge ia megiken kata Dibata. Radu-radu ia majekken rumahna. Tapi si membedakenca e me, si ndalanken kata Dibata ras lang. Lit ia e me ibahanna i bas pondasi batu ras kersik. Lit ka ia lang. Bage. Jadi kalak pentar ia labo terjeng megiken kata Dibata, tapi jadi pelaku yang aktif. Jadi pelaku yang aktif. Jadi rumahta si pajekken labo rumah gedungna ngenca, tapi rumah e me Kinirajan Surga, arah kepatuhenta, ketaatenta guna ngkelengi kerina perkakas rumah Tuhan e. Tapi sebalikna, adi kalak lenge, labo ngukuri uga e me kerna kegeluhenna i bas warin si pepagin. Ya. Jadi, alu bage kekelengen ni Tuhan, maka melalui e mekapken renungen bage pe ogen invokasiota wari sendah enda. Maka Dibata nuruh kalak si ipilihNa guna ndalanken perentahNa untuk nehken sura-sura Tuhan. Jadi kita enda enggo ipilih Tuhan. Kita kerina masih teh nge serayanta siapai nge si bidang perawatan inventaris gereja. Uga nge ninte. Moria tehndu nge apai? Oh, lang nina. Mamre? Oh, iteh nina. Adi lang gelah si petandaken. Oke. Ya. Memang ia ertanggung jawab i bas ade. Tapi radu ras kerina kita, e me si tuhuna ibereken Tuhan tanggung jawab e, guna ngkelengi ras mpekenasa. E maka adi lit e me persembahenndu berupa barang, e enggo jadi bagin sikerajangen Tuhan. Labo ka kari umpamana, "Ih, bagah nge ban kalak ah mik si kupersembahken ndai, ndo kena," nindu ka umpamana. La derek. Kai si enggo berekenndu man gereja, enggo jadi bagin Tuhan. Enggo jadi persembahen man Tuhan, e maka percayaken man gereja lako mpekenasa, makesa, bage pe radu ras kita njagasa. Jenari kekelengen ni Tuhan, kai nge e me hubungenna e mekapken kerna perkakas enda ras e me rumah ibadah ras ibadahta. Ya. Jadi kekelengen ni Tuhan ula kari, ya, enda labo e mekapken ateta menggeser ataupun mentuhankan gedung ras alat-alatna. Labo bage. Tapi maka banci sigejapken bahwa Dibata hadir i bas e me ibadah ntah pe rumah pertoton e. Ya, ndai enggo e mekapken si idah ndai i bas liturgita. Katakenna i bas Bandingken 1 Raja-raja bindu 9 ayat 3. Enggo kubegi pertotonndu, kupebadiaken rumah pertoton enda, si enggo ipajekkenndu man inganku arus isembah rasa lalap. Kutatap dingen kukawali rumah e katawari pe. Artina adi enggo e me rumah pertoton e enggo si endesken jadi ingan kita ersembah man Tuhan, maka kepeken kehadiran Tuhan hadir i je. Hadir kepeken i je, i je kita ndilo, muji, ras nembah man Tuhan, ngakuken dosanta, Ertoto kita man Tuhan, e makana ikataken maka kutatap dingen kukawali rumah e katawari pe. Jadi ada kehadiran Tuhan dalam rumah pertoton e. E maka kehadiran Dibata i bas rumah pertoton e, maka e, kita i bas kebaktin ntah pe kita ersembah man Tuhan, i je kita ras Dibata e mekapken, ya, berinteraksi bage. E maka melalui peralatan-peralatan ndai, kerinana jadi dukungen i bas kita ngelakoken ibadah e. Kursi, meja, ingan persembahen, alat musik. Nai lenga lit alat musik, genduari enggo ka lit alat musik, la ka terjeng alat musik e ngenca. Tapi enggo ka imodifikasi uga laguna aransemenna oleh pemusik ndai. Erbahanca adi sibandingken nai lenga lit alat musik ras genduari, dah kam ma. Lit e merasa kita bergairah untuk memuji Tuhan alu semangat ma bage. Lagu si pemena ndai kita pra ibadah si idah. Dah kam ma minter e melit keinginenta guna banci kita memuji Tuhan. Ia e me hubungenna. Peralaten e me i bas mik, bage pe ingan man bacan ras debanna, tentu e harus erkawiten kerina ia. Gelah ola kari maka ibaca perliturgi i jenda beda ka ras si tampil i ja. Ras si debanna. Jadi, litna persiapen, litna ka pelatihen. Jadi sebelum e me ibadah, maka ilakoken ka latihen lebe. Gelah alu bage maka tuhu-tuhu kehadiran Tuhan e tuhu-tuhu menjadi suatu hal yang khusyuk man banta. Jadi la ia asal-asalen. Jadi kekelengen ni Tuhan, maka alu bage i bas wari Minggu enda. Mari radu ras kita, lako kita banci e me ngurus perkakas rumah pertoton alu palas kiniteken man Tuhan. Ternyata, ngurus perkakas rumah pertoton e adalah tanggung jawabta. Tanggung jawab kalak si enggo ipilihNa, tanggung jawab kalak si erkiniteken man Tuhan, tanggung jawab kerina kalak si nembah man baNa. Tentu e me alu lit si ngkoordinirsa. E maka si ngkoordinirsa enda kin pe tentu harus ka ia e me bekerja sama ras si debanna. Ya, gelah alu bage perkakas rumah pertoton enda tuhu-tuhu mehuli ia, sikap ia. Termasuk kin pe e me i bas penusunen barang-barangna kerinana. Pohon Natal adi lenga man paken genduari sikap ka ban inganna. Ula kari inganna enggo lawa-lawahen ku ja deba ras uga ia umpamana. E maka gereja harus ngukurken kerna sade. Perkakas rumah pertoton la ngenca i bas rumah pertoton, tapi pe i bas rumah pandita pe. E pe perkakas rumah pertoton. Ras kerina barang-barang si bergerak dan tidak bergerak i bas rumah pertoton, si berkaiten ras rumah pertoton, e kerina e me Dibata empuna. E maka harus sijaga, harus ka e me kita rutang pusuhta, lako kita banci e me ngerawatsa ras njagaisa. Jadi em ia kekelengen ni Tuhan, mari dage radu ras kita ngukurken gelah ersikapna e me perkakas rumah pertoton, tapi harus ka kita radu ras guna ertanggung jawab i bas nikapken, i bas ngerawatsa. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu si enggo ialoken kami, ngajari ras ningetken kami, e me kerna perawaten kerina perkakas rumah pertoton i bas minggun enda. Kepeken, o Bapa, maka lit kerina e me kepeken hubungenna perkakas rumah pertoton ras e me Peturah kiniteken, pembinaan kiniteken, ras kin pe ibadah kiniteken kehadiren Tuhan i bas Rumah Pertoton enda. E maka alu bage, Bapa, ise ate mpekena-kenasa, enggo ikatakenndu maka kerina e me anak-anakndu, ibereken Tuhan e me tanggung jawab lako mpekena-kenasa. Mari Bapa, Kam si ngajari ras si masu-masu, gelah katandu enda pe Bapa tuhu-tuhu banci dalanken kami, ras ipengasup Tuhan kami lako ngelakokenca. Enda Bapa toto kami, i bas Yesus Kristus kami reh man bandu. Amin.